Choba khlaikha hwnkhe Greater Tipraland swnamnani bagwi chini bubagra. Belai dophano hamjaknai. Lamsogo, lamsogo. IPFT BJP yakai hano chwng khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Khapangni takhuk tei bukhuk song tini South Gokul Nagar VC ni joining program Hariram Sardar Para nokhlao songchajak tini luku kuthumung Tipra Mothani oro tini joining program o jotoi total 22 family ni 73 voter tini CPIM, BJP tei IPFT yakarwi Tipra Motha o tini ni simi borok gwdal phaikha. Chwng borokno chini Honorable EM Sports and Youth Affairs tei YTF ni in charge bo tongo, chini block president tongo, district president tongo, secretary tongo, chini central committee ni YTF ni chwng jotono je phainai 73 voter 22 family ni borokno chwng khabai khubai lamsogo. Tini ni simi Tipra Motha ni kaisa part khoroksa adong borok bahaino tini ni simi chwng bai baksa Greater Tipraland ni chobao swkangnai, him swkangnai, nuk songnai, nai songnai, khoroksa warriors wngnai joto tini phainai rok. Hambai.